ano ina di tribayo para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo na ka importante kung gainom kaya di tribayo. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya
FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. Tatananay 11 Mbps. Kampiyon, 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 kampiyon! John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon. Subong adlaw. Martes, Disyembre 10. Kasig si mga adlaw, no? Musta Christmas ta? 15 na lang adlaw, Christmas na, oh. May ara na. Welcome gid sa aton nga pagpangalagad mga kakipay. Ari naman kita diri sa pagdulong sa mga nagapanguna nga mga informasyon, ka mga balita, mga report sa aton mga kakipay reporters. Nagikan sa ila sini mga assignment sa patrol, sa pagfollow up sa mga issues, ka mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. May mga nagapanguna ng mga balita si John Castro Jr. Ito balang naglutang, alleged nga naglutang
sa kay Barangay Kagawad, former Barangay Kapitan Giovanni Triste sang Barangay San Rafael, Tigbawan. Nagkabalo niya nga may waran, nagwa ng waran to pares niya sa kaso nga murder. At nagadto sa Tigbawan Municipal Police Station kag mag-surrender. Kaya to sa Subongo nagahimas-himas ang kwanto sang bertahan nga nga kwan nga salsalon. O, nagwa na ha, ginunahan niya bot silingon nga may koneksyon, may kakakilala. Nagkabalo yang nagwa ng warrant of arrest nga murder. At kwan gid. Nagmatomato siya kadto sa Tigbawan Municipal Police Station. Kundi una to may judicial confession isya. Aliya kuno lain to kuno matiyag ya daw damo kuno na kanya way sa kuno sang ini to kuno mayo matiyag niya mo to nakambal siya ngagin ako niya. Sibong way na siya nag-ako. Mo nang baylo bla no. Pero talakayon tani karon ha sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Dawaya dinahom-dahom ang kaso nga pagpatay sa kay Barangay Kapitan Michelle Lamila. Kag sa iya bana nga si Rodney Lamila didto sa Barangay Tinukwan sa Banwa San Dueñas sa nagligad nga si Mana. Isan pa nga nagtukod sang task group ang IPPO daway gidaw daw dulumaw ginakwan ini ginapalo pa ini kag padayon ang investigasyon sang Dueñas Municipal Police Station. Adto kita anay sa sining paglupok sang Mount Canlaon, Volcan Canlaon dito sa Negros Oriental. Nang iya sining asphalt naglabot diri sa mga kabanwanan, mga barangay, especially ang mga banwa sa Southern Iloilo. O kalabot to kapon sa Tigbawan, sa Gimbal, sa Miagaw, sa San Joaquin. That's why nga ang ini mga banwa pag dito sa Guimaras ang nag-declare sang suspension sa classes and all levels. I-update nato nagikan sa PBOX na may tsansa sa gyapon. Magalupok gyapon. Magalupok liwat ang Volcan Canlaon. May damo, may Canlaon nga sino, may kasulat nga Volcan, Canlaon Volcano. Kaya pero ang niya Canlaon ni kay niya mo kay as in Canlaon Volcano. Sino sa Chief Volcanologist ng Pilipinas na nag-warning siya nga ang Canlaon Volcano, Volcan Canlaon sa Negros Island ang magalupok liwat matapos ang recent nga explosive outburst kahapon sa ngapon. Ang Canlaon Volcano ang nagbuga sang dark gray ash columns approximately 4 kilometers high na naglabot sa malapit nga mga kabanwanan with toxic ash na nagtuga sang flight cancellation nagresulta sang evacuation sang kapin sa 80,000 ka mga pumuluyo sa palibot kag naapektuhan kag nalabot sang natawag nga toxic ash. Dark gray ash. Damo ni ang mga ara subong sa mga evacuation center kay alert level 3. Sa gihapon ang status sang Taal sang Canlaon Volcano. And
hindi kuno do not underestimate sang delikado sang potential eruption. Dapat i-prioritize ang gobyerno subong ang safety kag ang ikaayong lawas sang mga pumuluyo sa palibot. I-prioritize ang safety kag ang ikaayong lawas. Gindugang man diri na madamo ang mga tawo ko would be evacuated kon ang alert level sang Canlaon Volcano ang ipasaka sa alert level 4. Bangod sang malapad pagid kag sige-sige nga pagbuga sang toxic ash. Ginpahayag diri mga kakipay nga kaysa gyapon ginamonitor ini. Iti ara sa alert level 3 mo ang Canlaon Volcano. Delikado bantayan ha. Ang hazardous activity sang Canlaon ang nagapadayon. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PBOX ang nag-raise ini kahapon from 2 to 3 on the 0 to 5 scale ang alert level 3 sang Canlaon Volcano. Nakabuot silingon sining hazardous eruption is possible sa palabuton nga mga sinimana. Amo ini ang ginpahayag ni PBOX Director Teresito Bacolcol. Ti balantayan ni sa mga masunod nga mga sinimana ha, sunod nga mga inadlaw ay dako ang tsansa nga magalupok liwat ang ginatawag nga hazardous eruption is possible in the coming weeks. Kaya mo nga hindi ko pag i-underestimate ang pagkadelikado sang potential eruption. Ang mas delikado pagid kung mapaidalom sa alert level 4 ay maga-extend ang danger zone hasta sa 10 kilometers from Canlaon. Ang Canlaon eruption kahapon sang hapon ang much bigger. Ikumparar mo sa June 3 nga eruption. Agin dugang diri nga ang ining pagtugas ang ash dispersion na naglapad ini siya. Aside from the several nga mga pila ka mga kabanwanan sa Negros Occidental kag Oriental which could soon iga-declare nga under the state of calamity bangod sang eruption, ang malabot sang ginatawag nga Ash Falls ang naglabot as far as Antique, Iloilo, Guimaras mga kakifay. Ilabot sa Antique. Samtang ginpalayag diri sang Office of the Civil Defense 7. They are also preparing para sa possible lahar or mud flows. Kung sa diin may mga isolated thunderstorm ang gina-forecast na magaigo sa Negros Island. Di ko mag-ulan ganina, kapin pa kong damol ulan, no? Di kay may ara ko nga pag-ulan-ulan, no? Nga gina-forecast dito nga magaigo sa Negros Island. Delikado ang ining mga lahar. Iti ang mga abong ini kung mag-ulan, ti ma-os-os kinais dalom. As far as 10 kilometers away from Canlaon ang nakabatyag sang eruption as if there was an explosion na batyan gid sa mga pumuluyo mga kakipay. So along gid sa mga kotoran naton, especially sa Negros Occidental kag Oriental, magalong gid magalong. Stay safe kag ang safety ang ikayong lawas dapat nga ma-prioritize ini. Si DSWD Secretary Rex Gatchalian ang nakabot na sa Negros Occidental
kay na sang aga pa para makita ang kagmases ang sitwasyon. I think on DSWD, ni Department of Social Welfare and Development ni bulig ni sa mga tao. Ayuda ni sa mga pamuluyo ang ginaobra sa DSWD. Ang pag-document sa mga napiktuan, sang maapiktuan, kag subong man ang ara sa mga evacuation centers in order nga mabuligan, matagaan sang mga relief goods ang ining mga apektado nga ara sa safe nga lugar. Sabi dito sa Negros Occidental, kung subong mahal ang mga kwanto, mga mask. Daw pareho lang ni nga may COVID mo. Kaya nagmahal ko ng mga mask dito, no? Bangod kay ti, kinalanon, ilabi nagid ko magwakas balay mo. So, delikado. Ay, padayon, nga ginamonitor, kag may posibilidad na magalupok pagid liwat. Kag mas sobra pagid komparar mo kahapon. Kay ti, ang June 3 to, medyo ina to, mas grabe, mas dako ining kahapon, sa hapon. Kag ang masunod ko no, medyo sobra pagid. Suno sa P-Box sa mga kakipay. So kung may mga plano kamo nga magkadto sa Negros Occidental kag Oriental ha, sa Negros Island, kansilahan nyo lang anay. Kasubo sini kay ti nagapadulong kita sa Christmas. Ang aton mga kauturan dito sa napiktuhan isang aspol ngayon eh. It is like enjoy sang espiritu sa Christmas ni kaya sila sa mga evacuation centers. Importante lang sa aton buhi ah. Oh, importante buhi. Importante pagsik. Importante wala masakit. Along-along kita kag dapat nga magbantay kita kag mang-monitor kita mga kakipay ba. Ang ginatawag sang P-Box nga hazardous eruption possible. Ang balantayan sa mga masunod nga mga inadlaw kag mga sinimana. Samtang ginpahayag diri sang Malacañang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na naghatag siya kag nagpahambal nga ang gobyerno nagapasiguro nga magahatag kag magabulig sa mga apektado nga mga pamuluyo sa paglupok sang Mount Canlaon kon Bulkan Canlaon. Tulo kay President Marcos nga ang Department of Budget and Management o kon DBM naghatag sa insurance iya nga may ready nga kwarta nga iga-provide or may mga resources ang gobyerno para sa operation at para sa pagbulig sa mga pamuluyo. Ready to support the families who have been evacuated outside sang 6-kilometer danger zone. Ito subong alert level 3 mo. Kung sa sulod ikaw sang 6-kilometer, dapat nga mag-evacuate ka na. Kailo ka na sa evacuation center. Amo ini na dapat nga maghalonggid kag mangin safe kita. Kung i-declare pag ini nga alert level 4, 10 kilometers niya ang danger zone. Subong kay alert level 3, 6 kilometer. Indugang man ni President Marcos nga ready for distribution ka naka-distribute na gani earlier kahapon sa ngapon antes mang panyapon ang mga food packs sa mga apektado nga mga pamilya. Sa bulletin sang P-Box, ang eruption sang Canlaon Volcano kahapon sa ngapon naglawig sang 3 minutos kag 55 segundos. 3 minutes and 55 seconds. Ang pyroclastic density currents nag-travel around 2 to 3.4 kilometers alin sa crater sang Bulkan Canlaon. Mayari nga latest pagino 87,000 ka mga pamuluyo sa mga areas nga nakapalibot sa Mount Canlaon were evacuated.
Sunod sa Office of the Civil Defense. Ang gravity sang sitwasyon subong. In particularly acute ang kadelikado gid no dito sa La Castellana, where an estimated 46,900 ka mga individuals are within the 4 to 6 kilometer danger zone. Ang mga otoridad ang nakapokus sa Barangay Sagang bangod sang prevailing westward wind direction. Kag may ara additional nga risgo sang asphalt suno sa Office of the Civil Defense. That's why nga ang informasyon gani alin sa Police Regional Office 6 sa Campo Delgado may augmentation. May pila ka mga pulis alin sa Pro 6 headquarters ang maga-augment dito sa Negros Occidental kag Oriental. In preparation para sa worst case scenario. Ang Panaad Stadium sa Bacolod City has been designated bilang primary evacuation center na may capacity ini sa pag-accommodate up to 30,000 evacuees. Kay ginhambal sang PBOX nga ang Canlaon volcano eruption ang ginatawag nilang hazardous eruption sa masunod nga mga sinimana. Hazardous eruption delikado ne. Bantayan nato na pila ka mga update diri, so stay tuned kamo diri sa K5 News FM para sa mga detalyado kag mga updated nga mga balita kay kantanan sa Canlaon volcano eruption. Maning masubo sa ato no, kung manong Christmas pa dito ka Big Star sa mga La Castellana to no. Mga dito ka sa Canlaon City o dito ka sa mga mga malapit nga mga lugar within sa 6 kilometer radius ka, bisan ara ka sa 10 kilometer radius pa gyapon. Ilabot gani ang asphalt sa Tigbawan, sa Gimbal, sa Miagao, San Joaquin, and even in Antique. Kapin pa ko mag-alert level 4. Magbaskaw pa gid ining hazardous eruption in the following weeks. Sa masunod nga mga sinimana, delikado ini mga kakipay. Along gid stay safe. Magwa ka mo sa lugar niyo da, no? Sa nagapamati sa aton sa Negros Occidental kag Oriental, magwa ka mo sa balay dapat may aragid kamo nga face mask. Oras sa aton nga pagpangalagad las 11:28 na. Dayon kamo nga nagapamati diri sa 11 Mbps mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Iban pa nga mga balita kag mga informasyon karon sa aton nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Standby kamo. Iban pa diri update naton mga balita, hindi lang impeachment complaint. May mo man nga magapangatubang sang kaso nga plunder si Vice President Sara Duterte. Ang impeachment niya amo niyang pagkwansi mo kakas sa posisyon. Abi niyo pagkakas nabi makakas sabi no by impeachment abi si President Vice President Sara Duterte. Under sa 1987 nga konstitusyon kung may in case of vacancy, ang presidente may power to appoint sang vice president. May poder ang presidente nga mag-appoint sang vice president. Provided na ini sa member sang Kongreso, House of Representatives man o kon Senado. Hypothetical. Ini kung ma-impeach sabi si Vice President Sara Duterte, sino pa bi-appoint ni President Marcos kundi pakaisa niya? Si Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Kon ha, may qualifier ha, kon ma-impeach. Dua pa man lang ka impeachment complaint ang pending sa buong House of Representatives. Damo pa na, may committee hearing pa na sa Committee on Justice. Pero pwede ka shortcut kung makakuha sang 1/3 ng mga members ng House of Representatives, mga kapirma abi, no? Ang 1/3 sa 300 plus, mga 106. Kung 106, tama, kayang-kaya ni Speaker Romualdez. Ang 106 ka members ng House of Representatives na magpirma sang impeachment articles of impeachment or ma-impeach si Vice President Sara Duterte, kayang-kaya. Sa 300 plus ka mga members, 106 ang kinanglanon niya pirma para matransmit ang articles of impeachment sa Senado. Kag ang mga senador, mangin senador judges, kayang-kaya ang 106. Amo ini ang ginpahayag ni former Congressman Niel Topas Jr. sang siya ang nagpanguna sang impeachment sa kay former Chief Justice Renato Corona. Ay siya tong chairman sa Committee on Justice mo. Tinamaster nila, nakuha lang 100 plus votes, 1/3. Kamo to nga madasig nga nagsaka sa Senado ang impeachment complaint ang kang nagtrial ag sang ulihin nangin na-impeach si Corona kag nakakasya bilang Chief Justice ang Korte Suprema. Maluwas sa impeachment base kuno magapangatubang pagid si Vice President Sara Duterte sang kaso nga plunder. Iti ining-questionable nga paggastos ang 612 million na confidential fund. Amag mo na nga sa isa lang kasimana na ubos. Kag may mga ginrelisan to sang kwarta masubra 400 sa 600 nga mga tao ang nakabenepisyo sang intelligence fund. Why matawo? Why sang birth record sang Philippine Statistics Authority? What silingon piki nga mga Pilipino why sang existing nga mga personalidad katulad sa kay Mary Grace Piatos. Why sang birth record sa Philippine Statistics Authority? What silingon piki si Mary Grace Piatos? Kagiban pagid. Damo-damo. May mo nga maluwas nga ma-impeach after impeachment si Duterte magapangatubang pagid sang kaso nga plunder. Oras sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5 plus 11:32 na. Magabalik kita dugay-dugay sa dugang naton nga mga impormasyon ka mga balita. Diri sa pagpangalagad sang 11 Mbps. Standby na mga kaki-5, magabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa Kaki-5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung Pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya na Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon.
sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serkampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad, mga ka-K5 ang oras. Last 12:44 na. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton sining nga pagpangalagad, mga ka-K5. Sa gitna mayong udto lang sa aton sining nga mga tagpalmati subong, no? Baya on air kag online. Nang ilaw na kay panglaw. Mayong udto gid salamat kita sa aton sining mga live listeners on air kag online, ha. Ay pare Biboy Cadiz dira sa Barangay East Baluarte Molo, pare Biboy. Kasi gabong ang iya sining Bluetooth speaker. Dira sa Barangay East Baluarte Molo kay Barangay Kapitan John Gary Patnubay. Bro, ayun ko kita, salamat kita. Ayun ko man kay Ma'am Bing sa PSG, no? Ma'am Bing sa PSG dira sa Singapore.
Salamat kita kay Sir Geoffrey Nonato Pasugiron. Sir Geoffrey Nonato Pasugiron dira mayong udtogid live kapamati sa Barangay Sapa, Miagaw, Iloilo. Kay Sir Arman Guay, Sir Arman. Musta na biyahe ta? Ay mga uyab nga nagasakay sa taxi mo da. Sir Arman, mayong udtogid salamat kita kay Ma'am Nadeline Siautong. Mayong udtogid kay John Perotso Sumagaysay. Naga-monitor gid subong sa aton sa 11 Mbps nagasigabong number 1 gid diri ang K5 News FM 88.7. Maayo lang da kapagpamati sa Perotso and Sumagaysay family sa Barangay Paho, Pututan, Iloilo. Greetings from John Perotso Sumagaysay. Subuman sa kay Sir Blair Matuliano. Sir Blair, gusto na? Tama pa sa irota, Sir Blair Matuliano. Sa tanan-tanan yung mga katapos ang K5 News FM taxi patrollers, mayong udtogid salamat ha. Halong-halong sa pagbiyahe. Naglabay sa Ungka flyover, medyo halong-halong gid. Kasi maulaan ka mo siminto kay ginad-deny nga ni Direktor Tikalon nga Regional Director bla sa DPWH. Ako ay Direktor Saniboy Oropel. May ebidensya na gid dinaya pa nga way kuno ga mix class siminto sa babaw. Kasi way ka lang palo, Direktor. Di ko makita. Ginatsangaw na kamuda sa Ungka flyover kay from the start yan ang inyong program of works lawlaw. Sakay Ma'am Maricel Baloro Kasiple, mayong udtogid Ma'am Maricel dira sa Barangay Balabaguharo. Sakay sa tanan-tanan nga nagapamati subong sa aton sakay Hodlom Montana. Kay Hodlom Montana mayong udtogid sakay John Glenn Golmatico. Blessed morning. Udto na. Kag Merry Christmas. John Glenn Golmatico, advance Merry Christmas man. Kay Ma'am Anali Bahadi. Ma'am Anali Bahadi dira sa Hong Kong. Maayong udtogid kay Ma'am Bing sa PSJ. Kay Ma'am Marie Talia Mitsilina. Ma'am Marie, musta lang da sa Hong Kong? Sakay Ma'am Laura Sumagaysay sa Hong Kong, maayong udtogid no, Ma'am Laura Sumagaysay. Sakay Ma'am Anali Bahadi, Ma'am Marita Lia Mitsilina kag Ma'am Nadeline Siautong mayong udtogid kay Ma'am Erlina Telar Magoles. Kay Ma'am Erlina Telar Magoles mayong udtogid sa yabana nga si Mr. Noel Goles dira sa Telecom Compound. Barangay Quintin Salasaro, Iloilo City, kapamatigid subong. Salamat kita sa inyo padayon niya pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. Sa kay Danny Labrador, kay Sir Danny Labrador maayong udtogid. Salamat kita sa aking sinina. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika di Tribayo. Ayon ni Klinika di Tribayo kay malikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Bangod sang extra virgin coconut oil kag ginpamanan sang vitamin D3 kag malawas sina nga malikawan naton ini mga viruses, mga fungi, mga parasites, mga bad bacteria. Ang D3 Bio kung gusto niyo nga mag-slim, magniwang kamo, mamilawas nyo. Kung gusto niyo ini kamo magkaon, tumarla kamo sang D3 Bio kay extra energy nyo ni. O gapapagsik ini sa lawas nyo bisan way kamo sa kinanan kay paslim kamo mo. Kinahanglan niya kung gusto niyo mag-slim, nagapa-slim ka mo, ay kamo kaong kanon. D3 Bio ka mo, kay nagapapagsik ini sa inyo, bisan way ka mo sa kinanan. Alawas sinang ang D3 Bio, angod kay extra virgin coconut oil niya da, kag subong man vitamin D3. Mayo gid ini sa mga viruses niyo. Katulad sang dengue virus. Guys, tar kabala sa balaon kag matubing nga lugar ka paborito balayan sang lamok. Taas barang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan.
May naobserbaran ka ba nga pula nga rases nga nagatubo sa imo guya kag dugan? Initanan ang sintomas kag patimaan base may dinggi ka. Gani magditribayo ka. Ang ditribayo isa ka superfood supplement kang ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil nga parte sang ditribayo ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa ditribayo ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami pagid sang ditribayo pinaagi sa iya nga medium chain triglycerides ang absorption o kon pag-usar sang vitamin K. Sa aton sining lawas ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sang sobra-sobra nga bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sang ditribayo ang paggamit sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sa platelet aggregation. Nga gabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang oksaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sa tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag magtumar sang ditribayo adlaw-adlaw. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo sa dengue? Gusto mo hindi magka-dengue? Gusto mo hindi ka magmasakit? Mag-ditribayo adlaw-adlaw. Kag parisa naton sang Mighty C, alkaline based nga vitamin C. Ginpapag-on kag ginpabakod nga vitamin C para sa mabakod naton nga resistensya, mabakod naton nga immune system kontra sa mga balatian. Mayara man Mighty C syrup para sa mga kabataan. Mighty C syrup kag Mighty C. Ag ditribayo mga dekalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada. Idulong sang Shopee o kung Lazada sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa bilog nga Pilipinas. Diri sa Iloilo, sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orby Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. At sa Salvation Street, Pasig City. Available man sa mga suki nyo nga mga butika sa inyong lugar. Klinika di Tribayo kag Mighty C, mga dekalidad nga produkto ni Dr. Amiloy. Para sigurado nga healthy kag wala kita balatian ha, magtumar kita sang Ditribayo kag Mighty C kag DTX 500 adlaw-adlaw. Magabalik kita mga Kaki 5 ha, sa aton sining pagpagalagad. Check na naton pagbalik tang report ni Kaki 5 Karen Badilla on special out of town follow-up report. Yung pag-surrender ni John Castro Jr. Suspect na naglutang patay kay Barangay Kagawad Giovanni Triste sang Barangay San Rafael Tigbawan, Iloilo. Kay nabalaan niya kuno nga nagwaan na kuno ang iya sining warrant of arrest sa kaso nga border muna nga nagbato-bato sa kadto sa Tigbawan Municipal Police Station. Ano ang iya sining pahayag? Pagbalik ta sa report ni Kaki 5 Karen Badilla. Standby na mga Kaki 5 ha, pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert ag Mighty C Network News. Standby na mga Kaki 5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan naman na. Oo. May ko mati, mga kanisa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7.
Isa doon naluoy na ko sa akon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lagal hindi ko abi ka balogid magkiray. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once mabalaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Acknowledge ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pao kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon, we're in nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-obra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Ang puro de los Piblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rega kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya.
Nagayuhom ako na bala. Take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapos na naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. Oras sa K5 News FM Philippines. Ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Network. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, panukalang batas na nagdedeklara sa Pampanga bilang culinary capital of the Philippines lusot na sa plenaryo ng Senado. Alert level 3 itinaas na sa muling pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Paggamit ng mga uniforme ng pulisya sa mga Christmas party iniimbestigahan na. Ilang bayan sa lalawigan ng Iloilo apektado rin sa pagbuga ng Bulkang Kanlaon. Panukalang batas na iurong ang eleksyon sa BARM lusot na sa ikalawang pagbasa ng Kamara. Paglabas ng pondo para sa mga naapektuhan ng Bulkang Kanlaon sa Negros Oriental ipinag-utos ng lokal na pamahalaan. Vice President Sara Duterte at iba pang opisyal ng OVP posibleng sampahan ng plunder at iba pang kaso. BFAR Central Luzon na mahagi ng fry collecting gear sa mga mangingisda sa Zambales. Probinsya ng Capiz, apektado pa rin ang African Swine Fever. At isang truck at SUV nagsalpukan sa Antique. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, inaprubahan na sa plenaryo ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang Senate Bill 2797 na nagdedeklara sa Pampanga bilang culinary capital of the Philippines. Nagpasalamat si Senator Lito Lapid sa lahat ng mga sumuporta sa panukala na pagkilala sa kontribusyon ng Pampanga sa mga pagkaing Pinoy at sa cultural heritage ng bansa. Ayon kay Lapid, isa itong malaking karangalan, hindi lamang sa mga kapwa niya Kapampangan, kundi maging sa buong Pilipinas.
Samantala, nilinaw naman ni Senator Mark Villar na ang panukala ay hindi pagmamaliit sa culinary contributions ng ibang mga lalawigan, ngunit hina-highlight lamang nito ang natatanging papel ng Pampanga sa paghubog ng mga pagkaing Pilipino. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, Alert Level 3 itinaas na sa muling pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Detalye ng balita, hati ni K5 Sunshine Lacson. Nagdulot ng matinding takot sa libu-libong mga residente na malapit sa paanan ng bulkan ang naganap na napakalakas na pagsabog sa Canlaon Volcano alas 3:03 ng hapon araw ng Lunes, Disyembre 9. Kasabay ng pagsabog ang malakas na pagyanig na naramdaman din ng mga residente sa iba't ibang bahagi ng Negros Occidental. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, isang explosive eruption ang nangyari kahapon na nangangahulugan ng pag-umpisa ng isang magmatic eruption sa Bulkan Canlaon. Noong nakaraang linggo, ibinahagi na ng PHIVOLCS ang naging resulta ng kanilang monitoring kung saan sinabi ng ahensya na mataas na ang parameters o senyales na magkakaroon ng isang magmatic eruption sa Canlaon at binabantayan na lamang ng ahensya kung kailan at kung paano ito magaganap. Dahil sa nangyaring pagsabog kahapon, itinaas na sa level 3 ang alert level sa Bulkan Canlaon. Ipinaliwanag ng PHIVOLCS na posibleng maganap ang mas nakakapinsalang pagsabog sa bulkan makalipas ang ilang linggo. Ipinagbabawal na ang paglapit sa 6-kilometer radius mula sa paanan ng Canlaon Volcano. Ipinatupad na rin ang agarang evacuation at mandatory evacuations sa mga lugar na apektado ng pagsabog at ashfall. Nasaksihan din ng K5 News FM correspondents na umakyat mismo sa lugar malapit sa bulkan na apektado na ng ashfall ang mga bata sa bayan ng La Castillana sa Negros Occidental. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita at Serbisyo Publiko, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala mga K5, sa iba pang detalye ng balita, iniimbestigahan na ng Philippine National Police ang paggamit ng police uniform bilang costume sa Christmas party. Ayon kay PNP PIO Chief, Police Brigadier General Jean Fajardo, kabilang sa kanilang inaalam ay kung papaano ito nakakuha ng police uniform kung saan mayroon pa itong patch ng PNP Special Action Force. Ang tinutukoy ni Fajardo ay ang nagtrending sa social media na executive ng isang automobile manufacturing company na ginawang costume ang PNP uniform. Salik sa Article 179 ng Revised Penal Code, mahaharap sa kaparusahang aresto mayor ang sinumang individual na gagamit ng mali na uniforme ng isang law enforcer o uniform personnel. ITC Network News. ITC Network News. Samantala mga K5, ilang bayan sa lalawigan ng Iloilo apektado rin ang pagbuga ng Bulkang Canlaon. Detalye ng balita, hatid ni K5 Kim Kaluyo. Umabot sa ilang bayan sa lalawigan ng Iloilo ang ashfall, lalo na sa 1st District of Iloilo, kabilang dito ang bayan ng Gimbala, Niagawa, San Joaquin, Igbaras at Tigbawan. Nag-issue na rin ng advisory ang bawat Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at mga alkalde ng nasabing mga bayan, lalo na ang pagsuot ng face mask at pagbigay ng proteksyon sa mga bata at may sakit sa respiratory system. Nagsuspend rin ang mga ito ng in-person classes kasabay ng monitoring sa kanilang mga lugar para sa safety ng mga estudyante at DepEd personnel. Sa ngayon, nakaalerto naman ang mga otoridad kabilang nasa mga karatig bayan sa worst case scenario na maaaring mangyari. Matatanda ang nag-alboroto alas 3 ng hapon kahapon Desyembre 9 ang isa sa mga aktibong bulkan sa bansa na Mount Canlaon. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Nakatawid naman na sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang House Bill number 11144 o ang panukalang batas na iurong sa May 11, 2026 mula sa naunang naitakdang May 12, 2025 ang kauna-unahang eleksyon
sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa ilalim ng panukala ay pahihintulutan ng Pangulo ng bansa na magtalaga ng 80 bagong interim members ng Bangsamoro Transition Authority na magsisilbi hanggang mahalala ang kanilang kapalit. Pinaliwanag naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na nag-ugat ang panukala sa pasya ng Supreme Court na hindi na bahagi ng BARM ang sulok. Git ni Adyong may epekto sa paghahanda para sa BARM elections ang ruling ng Korte Suprema. Network News. YTC Network News. Mga K5, tuloy-tuloy pa rin tayo sa iba pang detalye ng balita. Paglabas ng pondo para sa mga naapektuhan ng Bulkang Kanlaon sa Negros Oriental, ipinag-utos ng lokal na pamahalaan. Detalye ng balita, hatid ni K5 James Bandoquillo. Patuloy ang pangamba ng mga taong bayan sa lungsod ng Canlaon, Negros Oriental matapos ang naganap na pagsabog sa Mount Canlaon kahapon ng hapon. Ayon sa ulat na halos 2 linggo na umanong, kalmado ang nasabing bulkan matapos ang pagpapahiwatig nito ng posibleng pagsabog sa nakaraang buwan. Ngunit hindi inasahan ng taong bayan ang biglaang pagsabog sa naturang bulkan at mabuti na lang na wala umanong nasaktan. Maliban sa paglabas ng 3 sunod-sunod na executive order ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas, agad namang pinatawag ng alkalde ang lahat ng kanyang mga kawani upang agad na maaksyonan ang mga pangangailangan ng tao. Unang sinuri ng mayor ang natitira nitong pundo upang agarang mailabas at mabigyan ng agarang tulong at masiguro na may makain ang mga taong inilikas. Pinayuhan naman ng alkalde ang taong bayan na manatiling kalmado at makinig sa kung anuman ang sabihin ng gobyerno upang maiwasan ang malaking pinsala o masaktan ng dahil sa hindi pagsunod sa alintuntunin. Pinangako naman ni Cardenas na lahat ay gagawin ng lokal na pamahalaan upang maibigay ang kinakailangang tulong ng taong bayan. Ako si K5 James de Trebayo Bandoquillo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, maaring maharap sa plunder, malversation, falsification at bribery ang mga kaso si Vice President Sara Duterte na hindi ng iba pang opisyal ng Office of the Vice President. Inilahad dito ni Naco Bicol Party List Representative Gil Bungalyon, Batangas Representative Jervil Luistro, Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel at Antipolo Representative Romeo Acop sa ika-8 pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Patungkol pa rin ito sa questionabling paggasto sa 612.5 million pesos na confidential funds ng OVP at Department of Education sa ilalim ng pamumuno ni VP Sara. Di ni Acop malinaw sa kanilang pagdinig na ginastos ang confidential funds ng OVP at DepEd ng walang transparency and accountability at labag sa Commission on Audit, Department of Budget and Management Joint Circular Number 2015-01. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, BFAR Central Luzon na mahagi ng fry collecting gear sa mga mangingisda sa Zambales. Ang kampiyon. Nabalitang yan hati ni K5 Angelo Turno. Namahagi ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 ng fry collecting gear sa Bangus Fry Catcher Association sa San Narciso, Zambales. Ginanap ang programa sa Farm Development Complex kung saan binigyang diin ni Mayor Laraine Abad Sarmiento ang kahalagahan ng pagtulong sa mga mangingisda para sa mas maunlad at sustainable na kabuhayan. Pinangunahan ni BFAR 3 Regional Director Wilfredo M. Cruz ang pamamahagi at nagbigay din ng mensahe ng suporta para sa mga benepisyaryo. Kabilang sa mga naipamahagi ang 10 set ng fry collecting gear, 100 basin na may kapasidad na 4,000 fry bawat isa at 2 oxygen tank. Layunin ng inisyatibang ito na mapalakas ang kabuhayan ng mga mangingisda at maisulong ang sustainable na pangingisda sa rehiyon. At ito si K5 Angelo Turno para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News.
Samantala mga K5, probinsya ng Capiz, apektado pa rin ng African Swine Fever. Detalye ng balita hatid ni K5 Jolito Borda. Nananatiling mataas ang panganib ng pag-aalaga ng baboy sa lalawigan ng Capiz dahil sa African Swine Fever o ASF. Ito ang pahayag ni Dr. Lloyd Borata, Assistant Department Head ng Office of the Provincial Veterinarian ng makapanayam ng K5 News FM Rojas. Ayon kay Borata, hindi pa malaya sa ASF ang Capiz matapos nananatili sa red zone ang 9 na munisipalidad kabilang na ang lungsod ng Rojas. Dagdag pa ni Borata, hindi muna gagawin ng provincial government ang restocking program dahil napakataas ng panganib at posibilidad ng kamatayan ng baboy. Pinayuhan na lamang ni Borata ang publiko na maghintay hanggang maideklarang ASF-free ang lalawigan bago ipagpatuloy ang pag-aalaga ng baboy. Para sa Mighty Network News, ito si K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At isang truck at SUV nagsalpukan sa Antique. Detalye ng balita hatid naman ni K5 Family Palanog. Wasak ang bumper at ang likod na windshield ng isang Mitsubishi Adventure na sasakyan matapos na araruhin ng isang Fuso truck tinataya alas 3:30 ng hapon kahapon Desyembre 9, 2024 sa National Highway ng Barangay Supa, San Jose de Buenavista, Antique. Ayon kay Police Staff Sergeant Elmart Magbanwa, Assistant Traffic Investigator ng San Jose de Buenavista Municipal Police Station, pinayag nito na parehong papunta sa bayan ng Sibalam ang kotse na minamaneho ng isang 72 taong gulang na residente ng Tobias Fournier kasama ang kanyang pasahero, habang nakasunod naman ang kanter na minamaneho ng isang 58 taong gulang na residente ng Lakaran. Subalit pagdating sa lugar, pinapahayag na sinubukang mag-overtake ng kanter rason na nakabangga ito sa likod ng sinusundang kotse at dahil sa impact bumulusok sa irigasyon sa tabi ng highway ang kotse habang nasagi naman ng kanter ang isang jeep na puno ng pasahero. Ayon kay Police Staff Sergeant Magbanwa, nagtamo ng lower back pain ng driver ng Adventure habang wala namang sugat ang iba pang mga imbolbado. Sa ngayon, plano ng parehong grupo na isettle na lamang ang nasabing insidente. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, balitang abroad, inihayag ng main opposition party ng South Korea kamakailan na muli nitong susubukang patalsikin sa puwesto si President Yoon Suk Yeol matapos ang deklarasyon nito ng martial law. Samantala, inaresto naman ng pulis ang defense minister na nangasiwa sa martial law operation at bumaba naman sa puwesto ang interior minister. Iniimbestigahan sila kasama si Yoon dahil sa umano'y insurrection. Nakailag si Yoon sa impeachment nitong Sabado sa gitna ng pagtutulak na patalsikin siya sa puwesto. Sinabi naman ni Lee Jae-myung, pinuno ng main opposition Democratic Party, ito lamang linggo na susubukan nilang muli sa December 14. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sumayin nyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Iloilo, antabayanan ng pagbabalik ni K5 John Sapio sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita, K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga kakipay, bang oras. Las 12:18 na sa hapon ang oras. Ginadulong sa inyo sang DTX 500 Superior Antioxidant para malikawan naton ang balatian niya kanser. Mag DTX 500 adlaw-adlaw para mahamuo kang atong katulugon kun gabi. Parang pagbugtaw ko naga kondisyon
magtumar sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang makamamatay nga cancer, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga balatian bangod may diabetes kita. Kaya ang DTX 500 nagakontrol sa diabetes. DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Sarap sulitin ang weekend with... Balik kita sa pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Tiplan na lang kadlaw ka mag-Christmas. Mga Christmas na ta mga ka-K5 ba? Christmas. Oo, dali na lang daw. Ay din lang tukaraw. Ano, kansilahon niyang Christmas o i-postpone lang anay? Advance Merry Christmas kita, 15 na lang kadlaw. Christmas na kita. Kabay pa nga maripayon kita sa aton sininga Christmas mga ka-K5 bat. Christmas. Palo mo kita nga ang Christmas ni tlagsa mo lang nimo, once a year mo lang nimo. Once a year mo lang ni pero para sa akon nga everyday is Christmas. Hindi, dapat everyday is Christmas. Hindi lang kada December 25 lang. Nakapreparar na da si Iado kag si Ada pang Paskwa kay Maninoy kag kay Maninay. Hey! Aton sila mga balita kag may mga informasyon sa aton nga pagpangalagad naka-standby na si Kaki 5 Karen Badilla on special out of town follow-up report. Nahasa naging man si Kaki 5 Karen no. Kung hindi sa south, sa north, sa central. Ginkantuan niya naman ang banwasang Tigbawan. Tungod sa report niya, anong status ni John Castro Jr.? Surrender or arrested? Kaki 5 Karen Badilla sa report nagikan sa banwasang Tigbawan Iloilo. Kaki 5 Karen, anong status niya sini? Surrender o kon surrender or surrender. Dali lang kay naglain niyang format sa aton kuan di kay 5 pulaw. Marcos Jr. Oh, dali lang nagdako sa hindi sa mga kuano, manodolo nga lang dali lang. Diri lang tanay oh. Ano ni status ya? K5 News. Ano din sa kanto man? Dali lang. Iliog ko bi Paul ni kagadoble siya oh. Naglain ng format ya, lain naman makita triga plate ka budlay bla. Okay. Ano ni ang status ni John Castro Jr. Kaki 5 Karen? Ano ni surrender o kon arrested Kaki 5 Karen? K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Karen. Surrender ni o kon kwan arrested? According sa kay Tigbawan Municipal Police Station Chief Captain Alfred Mansoy Kaki 5 John, arrested ini ang status ni John Castro Jr. Kay di kahapon suno sa kay Captain Mansoy alas 6 sa gabi Kaki 5 John no, December 9 nabato nila ang warrant of arrest ni Castro pagsang na bato nila Kaki 5 John since kay may ano na sila balaw, may idea na sila kay tigina monitor maninila si Castro humalin pa yasang nanliligad Kaki 5 John gingadtuan ni dayon sa mga operatiba
ang safe house ni Castro dito ya sa may barangay Bagong Bayan. Ka-K5 dyan. Then siguro mga gabi na, mga alas 11 na ka-K5 dyan, namutikan ni Castro na may mga operatives sa guayas ng iyang balay. Then amo to, nanawag dayon ining si Castro sa Tactical Operation Center sang Tigbawan MPS ka-K5 dyan nga gusto niya na magsungka. Tinabatian pa ni gani ka-K5 dyan sa mga operatiba ang tingog ni Castro sa sulod sang balay niya. Nga gusto niya magsungka ka-K5 dyan. Pero sang pag-abot gid dito, no, upod si Captain Mansoy dito sa may Bagong Bayan sa safe house ni Castro, ginserbihan siya dayon ka K5 dyan sang warrant of arrest bangod niya sa pagpatay niya sa kay kagawa Giovanni Treste sang San Rafael sadtong Oktubre 24 ka K5 dyan. According diri sa kay Captain Mansoy, kaya ginahulat na lang nila sa subong ang order halin niya sa court kung diin gid ni presuhon ka K5 dyan ining si Castro kung bala diri sa ila sa Tigbawan Municipal Police Station ka K5 dyan, no? Kag ibalik nila sa origin of court ang ining warrant of arrest kag diri ipatigayonon ang hearing sa RTC Branch 72 sa Banwa sang Gimbal ka K5 dyan. Tisubong ari pa dire sa Tigbawan Municipal Police Station ining si John Castro kag natigayon taman ni siya gani kagina ka K5 dyan nga na interview kag di amo na ang suno sa iya ka K5 dyan, no, hugot niya gapon nga ginapanindugan nga ano lang gid siya ka K5 dyan gindepensahan niya ang iya nga kaugalingon batok sa kay kagawa Giovanni Treste kag sa duha ka iban pa nga upod niya sa nasambitan nga kagawa dito sa may barangay San Rafael kay ginsaysay diri sa ato ni Castro liwat ka K5 dyan, no, nga sang October 21 ining pusil ni Amdes Owa Party List Representative Lex Colada nakabutang ni sa kabinet ng iya nga utod nga si Bong Colada ka K5 dyan kung sa diin ang ining pusil nga kalibre 45 sa kabinet nakasulod kag ang kabinet ka K5 dyan ara lang man siya sagwa sang balay nga lapit sa grahian sang mga salakyan sang Colada ka K5 dyan. So dito ginkwa ni Castro kay October 21 birthday niya ni ka K5 dyan kag ano yung manatani, do'y padayaw yung manang manatani ka K5 dyan sa iya nga mga abyan nga tigin-regaluan siya kuno sang iya nga boss hasta nga nakalabutan niya October 24 nga ara sa gyapon sa iya nga paghinakop ang pusil kag ti amo ning natabo ka K5 dyan, no, kay isang time na to tinagahulo bagyo bala nagkaratumba ang kasagingan ni Castro dito ya sa may barangay San Rafael. So after niya pagpanglimpyo, nag-proceed siya dito sa suba ka K5 dyan kay manghinaw kung tani. Pero nakita niya ni si Kagawad Treste kag ang duha ka iban payakap nga persona nga nagwa sa kawayanan ka K5 dyan nga may bitbit sang binangon kag tigin singgitan siya nga patyon siya ka K5 dyan sang ining tatlo. According sa iyang allegation, nag-ayo siya sa tatlo nga hindi siya pagpilasan or hindi siya pagpatyon kay ti dugay naman to ang ilaya nga hindi bala pag-intsindihanay K5 dyan, no? Pero ginunahan ini siya based sa iyang allegation nga ginunahan ini siya hana nga labon ka K5 dyan. Amo to nga ginunahan niya tiro ang ining tatlo ka K5 dyan kung sa diin nakapalupok siya sang duha ka beses pero wala na siya idea kung bala may naigo to sa tatlo ka K5 dyan kiti nagdalagan siya dayon mo para makapalagyo kag ulihin niya na lang nabalaan nga natiruhan kag napuruhan niya gid gali ining si Kagawad Giovanni Treste ka K5 dyan kag according sa iya nga 2 years ago may-ari ni nga rape case si Kagawad Treste kung sa diin ang victim taga barangay San Rafael man kag ang may nanugid sa kay Castro ka K5 dyan nga gusto ni Kagawad Treste nga ipapatay ang ining nag-file sang rape nga kaso sa iya. So ginpatungan ini ni Castro according sa iya ka K5 dyan kay para maareglo bala kung tani. So nagsulod sa mind ni Kagawad Treste nga ginaapinan ni Castro ang tihak nga grupo. So dito nag-umpisa ang pagdumot ni Kagawad Treste sa iya ka K5 dyan according sa allegation ni John Castro. So amo to nga sang time na to ka K5 dyan wala na sila naga-intsindihan ay kumbaga nagasinuyaay na sila nga duha ka K5 dyan, no? So rason kung nga natabo atong krimen sadtong October 24 ka K5 dyan. Kag di nagpangayo man ni siya gani isang pasaylo sa pamilya Treste since nga ang asawa niya, no, ang asawa ni Castro hinablos sang asawa
ni Kagawad Treste ka K5 dyan. Pero ang amo na gyapon ang iya nga panindugan nga hindi niya ginusto ang krimen kag gindepensahan niya lang ang iya nga kaugalingon ka K5 dyan kag handa siya nga atubangon ang kaso nga gin-file sa iya ka K5 dyan. Kag sa subong man, nagpangayo man siya sa pasaylo sa iya nga boss kay ti naulamid ang boss niya ka K5 dyan kay bangod nga ang posel balak ginapanag-iya sa mga kulada ginkwa niya nga wala sang pahanugot halin niya sa tag-iya kag di na usar niya pa sa krimen ka K5 dyan. So ari bala sa dugang nga mga detalye sa si John Castro Jr. sang aton siya nga na-interview. Mga anong pagkasuras na nagsuka dyan sa Tawag Municipal Police Stations? Ay, siguro mga kagaon na kay nakabaton ko message. Mga quarter to 12 kagabi. Okay. So, iniset man ko nga makakontak sa ato operative sa Tigbawan kay tiila na di area ka-coordination nila. Nakontak nila ma-Chupa Police diri, Medyo Mansoy. I-representa nga atong kukulingon kay Taara na warrant ko. Oo. Balik na sino, gusto na ba ang information na diara ng imong warrant? Dito gid halin na sa kilala taman sa Iloilo nga kami nag-message sa akon nga ang warrant mo ara na kag ng kung anong plano ko bla mapasukat o kung ano katitsin ko lapit malang kaga si Paus ko lapit man ri sa Bagong Bayan. Kaya mo itong nag-inisay ko na makontak ang atong mga operative sa Tigbawan nga gi-represent pa akong kugulingan. Okay, so balik sa Bagong Bayan kada Oo, gisugat nila. Balik sa sino kung ginatiniran mo? May si Paus ako dira nga gina-develop. Sa Bagong Bayan. Kaya mo na nga dito ako nila gisugat kagabi. Oo. Pero sir, ang ginaako mo sir, ang ining krimen nga natamo dito sa San Rafael. Actually ang inang krimen na siling ko na naka-counter naman ako sa galing ang resulta nga amo ang desisyon kana huhulong warrant ko nga ara sa korte kay siling ko ako man ako atubangon kay siling ko nagdepensa man ako isang akong kukulingon. So sir, naka-talk na kamo sa atong police especially ni Captain Mansoy sir. Pardon ma'am. Naka-talk ka sa kay Captain Mansoy. Ay isang kagabi, isang kagabi nga pagtawag ko si iya amo to nakatalk kami kag amo to nga gisugat nila ako dito. Okay sila discordant ako na sa mga operative ta. So, bali sir, ang status mo is arrested or nag-surrender din? Surrender. Surrender. Yes. Pero may ginhatag ko sila sinuwang warrant of arrest. Yes, may ara. Sir, bali sinukod po sa safe house mo, sir? Kahit pinapalakang months yung nagatinan dito? Adong kayo, more than siguro mga kigabalik-balik mo lang ako Guimaras, Negros, kaya may ginapalaw up ko nga ginabaligya ako nga property ko bla. So, pero may man ako dito, sobrang man binulan na. Santa nga, hasta nga nahulat ko ang akong warrant. Sir, ang sa pusil po pala, sir? Balik yes. Dito siya, sir? Actually, sang ini ko lang gani man nahibaluan, sang nag-abot na kang ballistics ang ato mga operative na ato sang bus ko nga kautod ka bus ko nga ginkuha ko bala nga wala kay balo kay at that time October 24 birthday ko siling ko ikuan ko tali sa mga amigo ko bala nga ginregalo ni bus ko. Hindi ko man atensyon na kay wala masaya ka balo nga ginkuha ako dito sa iya kabinet. Tising ko kay igabalik ko tani man pagkatapos sa birthday ko. Galing ti nasiling ko na sa circumstansya nagamit kong iapusel na palupok ko kay gidipinsahin ko lang akong gugulin. Sir, bali ang cabinet nila, sa sulod ba lang isang boss mo, sir? Yes. Okay, so sa diin siya, sir, na-plaster sa salas or sa kwarto? Ang inang kabinet ko, malapit bala sa ginapang parkingan ka mga salakyan. Oo. So, time na to, sir, ka-gindepensahan mo ang inuwa self. Bali, ano ang una nga nakabot, sir? Ginano ka nila? Hindi, una ginaga pa sang aga pa. Halin ako sa ako man si Paus. At that time, tigbalagyo, nung tapos na bagyo la. Tinaklatong basaging ko, mga kahoy, nanghawan ako. Pagtapos ng pangawan, okay naman tanan, nagpakad ko sa subakit, siling ko nabulit ako sang laob la. Manginaw ako tani. Ganti wala ko kabalo nga dito nagali ang tatlo nagabantay sa akon. Amo na si Tristy, kagiyatan, kag may upod pa sang bodyguard ya. Amo to, gulpilan nila ako, ging halin sa kawayan ga panago gulpis na lagun ako gigwaan nagadulog ko
kag amo to ginharas nila ko nga pagalabuon kag pagatiruhon. Tinangayo man ko ga kung sila nga sin ko hindi nyo lang ko pagpilasyo kung pagpatsyon kasi ko duga naman ako galikawi at sinyo. Kati nga buhi mo lang ako niya. Ti nag-inisip lang nga pagpatsyon nila ko pagatiruhon. So amo to nagdepinsa na lang ako sa akong kulingon. Amo to gumabot ko kapusil ko. Nagpalupok ako. Wala matisyon nga iguong ko sa kung ano. Kaya ako niya sa callback para nga mag-drop man sila kaya makapalagyo ako. Sabi to nakapalupok ikaduwa nga bisis. Ako nagpalupok. Oo. Sir, bali, ano ang inyong maging awayan, sir? Actually, sa among gawa lagi kami ginawayan sila, no? Ang ako lang hibaluan lang, ang ginhalina nga mga problema tungod sa iya kaso sa unang involvar sa sarip nga kaso dito sa among barangay. Okay. Daw ako bala ang nagpatunga nga mariglo ko sila. Nga wala maibalik ko lang ila relasyon. Kalito wala ko kibalo nga ginadumta nila ako gali, no? Kaya abi nila nagadampig ako dito sa Piakro lagi sa isip ko kiti tanod man ako dira mo sa ina nga barangay. Kumbaga ako lang nagpatunga blas ng ila problema tani nga masitol. Kalinti wala ko kabalo nga mo ilay kali paghingabot sang ako ya kabuhi. Oo. Balik yung subok pa ni Kagawad Treste na mag-guansi dito sa Pinak, sir? Sa iya nga Hindi. May ara ako yang nanugid sa akong bala. Oo. Nga ang nagpile sa iya sang kaso, go ipapatayab la. Ti mas malapit man sa akon, ti hindi ko gusto nga maglatabo sa amo barangay kag Kapipa barangay Tanod ako dira kag magpamilya man lang. Tang ginhimo ko, nag-inisip ko nga kung paano ko sila iariglo tani. Okay. Galing ti ang ilaya pagkangop, nga dito ako yung nagdampig guro sa piyak, amo nang gihingabot nila ako. Ano ni sir? Minor kung na victim? Hindi, may edad na eh. Go ka, edad man na triste. Okay. Ara na, actually gani ang kaso, ara na sa ombudsman na gani. Kaya wala lang ko kayo balo kung anong resulta sa kaso nila. Oo. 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 Bali, ang victim, sir, ang subong ara, mandagya po sa San Rafael? Yes, ara man sa San Rafael. May pamilya ba siya? Yes, oo. Okay. So, sir, ano subong ang mga plan kaya magbuwas ang nga nagsulta ka, sir? Ito yung plano ko ya. Siling ko na mangita man ko sang lawyer ko ya. Kahit parang maano ko man ang akong depensa sa akong kugulingon nga hindi ko ito niya kagustuhan. Ila na iya. Sila yan ang una sina. Ako yan nagdepensa lang sa ako niya kugulingon. Kag siling ko man nga amo na nagwa ako gani nagrepresent ko akong kugulingon para nga makuha ko mapanobo man ko nga ako yan nagdepensa sa ako niya kugulingon kag wala ko yan nung una na sila. Dugay na to sir no ang case. Dugay na? More than 2 years na grow ay. Sir, ano ang imong mensahe sa boss mo kay nadala sa ang iyang name, sir, especially sa iyang utod? Yes, siling ko na sa boss ko nga na-involve ang ilang ngalan dira. Nagapangayo ako sa pasaylo diri sa ato media nga wala sila kay balo sang ila property nga kinuha ko kag nagamit sa ina nga problema kag nagapangayo ko sa pasaylo sa dako sa ila. Oo. Sa pamilya Treste, sir, may mensahe? Yes, sa pamilya Treste kay mas pamilya, hindi magpamilya man kami na sa misis ko. Nagkapangayo ako sa pasaylo sila nga hindi ko ya kagustuhan ang naklatabo. Okay, sige, sir. Okay. Kaki 5 Karen. Kung tanawon mo ni daw inosente man si kuano. Si Jan Castro Jr. Kaki 5 Karen. Dali lang dola signal. Dali lang ha kay daw na dola signal ni Kaki 5 Karen Badilla. Nagikan sa aton sining patrol. Ara na siya? Dali lang ma-dial kami dalibat ha Kaki 5 Karen Badilla. Ti iya hambal nga surrender siya, no? Tiano ini surrender gid man or arrested? Kaki 5 Karen? Oo, Kaki 5 Jan. Oo. Na-interview mo si sino gani Captain ano gani sino gani? Alfred Mansoy, yes. Captain Mansoy. Oo. Na-interview mo siya? Yes, may ara kita dira sang interview sa iya Kaki 5 Jan. Basi pwede man ako napamangkot mo siya status niya, ari di ginambal niya kung ano status ni Jan Castro Jr. kung arrested o kung surrendered.
So, according sa kay Captain Mansoy, ang arrested ni siya, K5 dyan, ining si Castro, kay ti, nag-serve kid sila sa warrant of arrest ka K5 dyan, kag according siya, wala nagsungka si Castro, bali na nawag lang din siya, na gusto niya nga magsungka, pero, kung tayo na tuya ka K5 dyan, yes, ara na ya ang mga operatiba dito ya sa safe house ni John Castro, ka K5 dyan. Okay, pamatian tabi ang imo sining exclusive interview kay Captain Mansoy. Yes, K5 dyan. Na tigayon na sir nga naaresto ining si John Castro. Bali ano gid ni sir ang iyang status sir? Arrested ni siya o kung nagsungka sir? Ano ang iyan status si arrested ni siya no. Kaya kung kanita na nagboluntaryo surrender sa stasyon pero wala inoperate niya nato no. Kaya dito nato na locate ang iya ginapanaguan sa suli nga siya mismo nagtingwa nga makontak sa aton kamo surrender sa dito sa area mismo. Oo. Sir bali ano gid oras kahapon sir na bato ninyo ang iyang warrant of arrest? Na-receive nato ni isang mga alas 6 ang gabi sa aton nga database. Na-receive nato ni na-upload ng iya warrant. Kag dito nato nga ginasige man monitor portfolio isang ligad pa ni nato no. Gina-locate sa nato kay dire man sa area kasi sa Ilos sa Balaya. Hasta nga dito nato na locate sa dito sa sang amo nga nag-abot ang ira warrant dito sa nakita naton. Sir, gin-mention niya sa interview namon na nag-contact siya sir sa imo para magpasugat dito sa Bagong Bayan, sir. Actually kapila sa manawag no. Kaya hindi man ako wala sa direct personal sa ako nang tawag kundi sa aton nga talk dito sa area hasta sa uli nga aton nga duty nga sa Tactical Operations Center naton nag-inform sa akon nga muna no nga manawag. Dito sa naton kay nabatian naton dito mismo sa balay lapit sa balay kay dito kita nga moto nga gapanawag sa aton Tactical Operations Center. Okay, so bali ara niya nga daan sa area sir ang mga operatives sa antes siya nagtawag sa imo. Yes sir. Batian dito nga tingog yan no. Kaga nga aton nga pag-implement naton sang warrant of arrest may body worn camera kita dito no. Oh, so ano ni subong sir ang next nga tikang sa Tigbawan Municipal Police Station batok sa kay Castro sir? Pati amo ni ang aton nga warrant ibalik na to ni sa origin of court niya and then maulat kita sa order nga i-commit ni siya kundi nga +1. Oh, so sa diin sa sir nga court sir i-court diin nga branch? Branch 72 sa Gimbal, RTC branch 72. Oo. So ang sa kay Castro sir, ang ginapanindugan niya diri sir nga hindi siya ang nag-commit sa crime kag ang iya nga ginapahayag diri sir nga nagsumpa siya sa inyo magluwas sir sa kaso nga murder. Sir, ano pa gid ang case nga posible i-atubangon niyo sir? Nga sa Subo no, ang kaso yan yung murder. Ang aligasyon niya na wala siya nang commit pero iya man na diretso nga dipinsahan niya man ang kahulingon niya. Pero sa pagfile naton kaso kanang dagan sa warrant nakitaan sa aton nga prosecutor nga may probable cause ang kaso nga pagpatay ni J.R. Castro kay exponong barangay Giovanni Cristi. Sir, ang sa posible sir sa mga kulada ano ni ang kwan subong sir? Ara naman ano na file naman nato na ang kaso sa tagiya sa Karmas sa accessories of the crime and then sa violation of RA 10591 section 40 sa failure to report lost firearm. Okay, sige sir. Kompleto So, why na ko say pamangkot kay kompleto? Okay, sige kakita. Kaya mo na ya. Nasa ka na ginman na. Congrats. Why na ko pamangkot kompleto ang imo nga follow-up mo? Sige ka kay 5 dyan. So amo na. So amo na no, ang latest update naton sa Treste murder case kay 5 dyan diri sa Banwas ang Tigbawan kung sa diinti na aresto na gidman ang suspect nga si John Castro Jr. Okay. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa klinika DTX Coffee Mix, ang klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni ka-K5 Karen Badilla. Komprehensibong follow-up report. 11 Mbps. Ikaw to kay ako angkor. Why na ta ipamangkot kay kompleto? Amo na ya. Nakuan ka ginuman na baid ka na ginuman. Congrats ha, kag salamat yun sa report ni ka-K5 Karen Badilla. Saya sering out of town follow-up report.
Arrested hindi nga surrender. Tawag ka nga ma-surrender ka, ang pulis nga palibot na bation sa ara sa palibot ang pulis, bation ang pagtawag nga ma-surrender siya. Pero gin effect gid gin serve gid sang tigbawan MPS ang warrant of arrest kontra kay John Castro Jr. Accessory to the crime ang kaso ni ambis wa Representative Lex Colada ag violation sang Republic Act 10591 Comprehensive Firearms Law, failure to report sa pagkadula sa iyang apusil. Mang Christmas ni si John Castro Jr. sa prisuhan. Ibalik ang warrant of arrest sa Court of Origin, RTC Gimbal. Maga-order sina ang RTC Gimbal sang commitment order on diin nga prisuhan dalon si John Castro Jr. mga kakipay. Amon isang nagpatay blato kay Barangay Kagawad, alleged nga nagpatay. Kay Barangay Kagawad, Giovanni Triste sa Barangay San Rafael, Tigbawan, Iloilo. Pagkatabo to si Kakipay Karin Badilya man ang follow-up mo. Asa sabong nga pagdakop sa suspect, siya man gapon. Dapat sini siya man ni ma-report gapon kung ma-desisyonan na sang korte. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500 mayo gid ini para sa mga balatian katulad sang kanser, makamamatay nga balatian ng kanser mo. Ti basta nga mag DTX 500 ta, malikawan gid aton sina ang makamamatay nga kanser mga kakipay. Ilabi na gid ang ining sarcoma. Ang sarcoma, isa man sa mga makamamatay nga kanser, bangod sang manini basta kanser ganit, delikado gid na, no? Ang sarcoma, isa ka rare o konto malagsahon nga sayo sang kanser apang ini ang isa sa mga mabudlay bulngon, ilabi na gid kun ara na sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone tissue, may bone sarcoma. 60% sa sarcoma ang nakatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sang lawas, genetic disorders o may family history sang kanser. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga joint, tinaling nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sayo sang kanser, mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agud mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman ang isa ka alkaline based nga vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon ang mga guba nga mga selula sang lawas pinaagi sa apoptosis bag-o pa man ini mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi na magulat nga magtubo ang bukol-bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon, magtumar sang DTX 500 adlaw-adlaw, kag parisan naton sang may TC para sigurado nga healthy ang lawas ta mga kaki-5. DTX 500 yung may TC di kalidad yung produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo, Medicine and Wellness Center, available nationwide. Ma-order nyo sa Shopee o kung sa Lazada, available man sa mga suki nyo kamabutika, kag available man sa Klinika de Alternativo, Medicine and Wellness Center, sa Pasig City, sa Kalinog, sa Miagao, kag sa Haro, Iloilo City. Magkabalik kita dukay-dukay pagkatapos gid lamang sini. Standby na mga kaki-5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5
News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali ang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko, magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo K5 News FM. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, tuti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C, mabaka nga butika. KKB, K5, Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition, Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agod mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyong barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition, Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agod mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyong barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Mga pikitanay, mga PDTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Amo ni nga kape nga makasiling ikaw namit.
kag saburoso nga kape. DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Nasatisfy mo kagulingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto nyo healthy pero creamy, mag-Prebio Coffee. Prebio Coffee. Probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kung malunggay, that's why healthy. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Healthy na, creamy pa, Prebio Coffee. Maligo kita gamit ang Clinica DTX Beauty Soap. Nagapaputi, nagapahamot, nagapaprisko sa aton pamatyagan. Kung maligo kita gamit ang Clinica DTX Beauty Soap. Tapos ng ton paligo, i-roll on nato ng aton siningailok para fresh na fresh. Clinica Deo Fresh. Nagapaputi, nagapahamot sa ilok, kadula ang bayabag. Kung gusto natin magpamasahe, kapala nakitlawas ta, mag-Clinica DTX sa Herbal Oil, mga ka-Key5. Mahamot siya pagbukas mo sang suludlan. Mapanimuan mo, mayara nga lavender, mayara nga lemon, ang hamot sang Clinica DTX sa Herbal Oil. Clinica DTX Herbal Oil, Clinica DTX Beauty Soap, Clinica Deo Fresh, DTX Coffee Mix kag Prebio Coffee. Mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. Order mo lang sa Shopee o sa Lazada. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga suki inyo nga mabutika. Available sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Iloilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orby Street, Miagao, Iloilo. Sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. At sa Salvacion Street, Pasig City. Dawan na kita time diri sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon, mga ka-Key5 sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa Key5 News FM Iloilo. Mga update parte sa paglupok sang bulkan Kanlaon. Bantayan sa Key5 News FM Iloilo kag sa aton sining mga social media platforms. Ito ang balsang P-Box. Ekspektaron ang hazardous nga eruption in the next few weeks. Abay patani nga hindi lang, no? Tamo nang asphalt labot diri sa aton sa Iloilo. God bless Negros and Panay. Ipalayo sa paglupok sa bulkan Kanlaon. Sa ngalan San Damian, ano man of Key5 News FM Iloilo, ang inyo ka-Key5 Jan Sapio. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, Key5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.